Гуманитарон ӕххуыс ласыны сӕрмагонд фӕтк снысан кӕнын. Ахӕм хӕс хицауады уӕнгты размӕ аппаратон ӕмбырды рӕстӕг сӕвӕрдта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ ныртӕккӕ дӕр нӕ хӕдтулгӕтӕ Донецкы ӕвдӕлон кӕнынц. Донбассы цӕрджытӕн ӕмӕ ирыстойнаг ӕфсӕддонтӕн гуманитарон ӕххуыс ӕрвитын хъӕуы ӕрмӕст сӕрмагонд цӕстдардимӕ. Вице-премьер Тугъанты Ларисӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ныртӕккӕ республикӕйы ис 308 лигъдоны Луганскы ӕмӕ Донецкы адӕмон республикӕтӕй. Уыдонӕй 162 сывӕллӕттӕ, сӕдӕйӕ фылдӕр та хистӕр кары адӕм. Уыдонӕй куысты ныллӕууын кӕй фӕнды, ахӕмты номхыгъд бацӕттӕ кӕнын бабар кодта регионы разамонӕг. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Томайты Ирбег куыд фехъусын кодта, афтӕмӕй Арвы комы фӕндаг у гом. Сӕ радмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц 2300 уӕзласӕн хӕдтулгӕйы. Сергей Меняйло дзуапдӕттӕг ведомствотӕн бахӕс кодта ӕппӕт хуызты хӕдтулгӕтӕн дӕр сӕрмагонд уагӕвӕрд скӕнын, цӕмӕй ма бирӕ кӕной. Уымӕй уӕлдай, ацы фарстайы фӕдыл ӕмгуыст кӕнын Кӕсӕг-Балхъары ведомствотимӕ. Шофыртӕм та фӕкӕсын дон ӕмӕ хӕринагӕй. Уӕрӕсейы фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды регионалон управленийы разамонӕг Тыбылты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, коронавирусӕй рынчынтӕ фӕкъаддӕр сты дыууын азты ӕнӕхъӕн ӕмӕ фараст дӕсӕм хай проценты. Уавӕр зынгӕ фӕхуыздӕр. Ныртӕккӕ республикӕйы дзӕбӕхгӕнӕндӕтты ис 122 пациенты ковидимӕ. Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг фӕбӕрӕг кодта ӕхсӕнадон ӕмӕ улӕфӕн бынӕтты уавӕр дӕр. Районты разамонджыты, ӕрдзон ӕвӕрӕнты ӕмӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарады министрадтимӕ иумӕ хъӕуы цыртдзӕвӕнты ӕмӕ мемориалты алфамблайы аивгӕнӕн куыстытӕ снысан кӕнын. Ивгъуыд аппаратон ӕмбырды Сергей Меняйло бабар кодта 15 апрелы онг бацӕттӕ кӕнын ӕппӕт рацаразинаг скъолаты фӕдыл контракттӕ. Ахӕм ӕмгъуыд лӕвӕрд ӕрцыд национ ӕмӕ федералон программӕты ӕххуысӕй цы объекттӕ араздзысты, уыдонӕн дӕр. Дзуапдӕттӕг ведомствотӕй куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ӕппӕт контракттӕ дӕр сты цӕттӕ. Къуырийы дӕргъы та регионы разамонӕг сбӕрӕг кӕндзӕн Дзӕуджыхъӕуы сӕйраг парк Жуковскийы номыл парк ӕмӕ доны станцӕйы цӕттӕдзинад.